Timor-Leste sei selebra aniversáriu referendu ba dala 25. Iha 30 de agostu, iha loron importante ne'e, sei hetan prezensa mós husi Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres, no mós eis-xefe UNAMET Ian Martin no bainaka seluk. Informasaun ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ba jornalista, bainhira remata halo enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pite, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru hateten Timor-Leste hetan independénsia sosa ho raan no ruin. Tanba ne'e mak husu ba sidadaun ne'ebé ohin loron hetan oportunidade servisu, tenke servisu ho laran. Informa Prezidente katak ami simu ona informasaun husi UN, Sekretáriu-Jerál ONU sei mai iha 30 de agostu. Ne'ebé ohin ami diskute liu kona-ba saida mak atu halo. Ita tinan ida-ne'e, 30 de agostu, ita halo 25 anos. 25 anos de referendu. Referendu, dala ruma ita referendu, mas referendu atu polítiku importante tebes, ne'ebé kaer tuir sakrifísiu imi-nia avó sira, imi-nia inan-aman, tiu sira, familiár sira ne'ebé mate iha funu ne'e. Balun mate antes e depois do referendu ne'e. Referendu ne'e maka ita bele dehan, ita-nia povu sosa independénsia ho raan, ho terus. Tanba ne'e duni maka husu ba hotu-hotu ne'ebé servisu, atu servisu ho laran, servisu ho transparénsia, servisu ho di'ak, tanba ita agora hetan karik kargu hanesan ministru, hanesan deputadu, hanesan instituisaun sira seluk, ne'e la'ós atu simu osan. Simu devér boot ida atu fó saida mak ita bele atu dezenvolve rai ida-ne'e, no hadi'a povu tomak nia moris. Dala ruma temi, Xanana, Xanana, oi, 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 lae. Sé maka erói ba funu ne'e? Povu Timor. Iha ne'ebé-ne'ebé de'it, forsas bele boot, gerrilla bele boot, bele ki'ik, bele nusá, mas se povu la ajuda, imi mós kala, imi foin maka moris, balun, ha'u haree balun 15 anos, balun 16, balun 20. Se klandestina la iha, povu la partisipa, gerrilla atu boot iha ne'ebé, funu la manán. Ita-nian, koitadu. Iha 78, ita lakon tiha baze de apoiu hotu-hotu. Husi FALINTIL ne'ebé iha mais de 32 mil armas. 32 mil, mais de, ne'e 78, antes de operasoens inimigu nian, ne'ebé hahú iha setembru 77 e 78, ita lakon tiha populasaun tomak, diresaun mate barak, FALINTIL mós rende barak, buat sira-ne'e hotu, reorganiza iha 83, 500. Kilat musan la iha. Ita bele manán funu. Ne'e maka 30 de agostu importante tebes, tanba ita atu selebra povu nia vitória. Povu nia vitória. Ne'e duni maka ami haree tanba Sekretáriu-Jerál mós atu mai, Ian Martin mós atu mai, ema barak atu mai, ida ne'ebé hodi fó-hatene ba povu tomak. La'ós imi ne'ebé seidauk moris tan karik. 99 imi balun seidauk moris. Agora imi ne'e, imi 2000. Imi sidadaun 2000. Ne'ebé, Hodi fó-hatene ba povu tomak katak sira-nia eroízmu, sira-nia sakrifísiu boot, hodi ita manán funu ne'e sei selebra iha 30 de agosto, tanba halo 25 anos ba referendu. Líder nasionál ne'e hateten dala barak ema temi mak Xanana, maibé erói ba funu ne'e mak povu Timor-Leste. Iha ne'ebé de'it forsa bele boot, gerrilleiru bele boot, bele ki'ik, kuandu povu la ajuda ne'e labele atinje buat ida. Emerenciana Pinto, STL News.